Aduh, seharian gue nggak ketemu Bang Ucup tuh kayak gimana gitu. Kayak ada yang kurang gitu. Mana ya? Nah, ada orang nih, tanyain kali tahu Bang Ucup di mana. Isi Bang. Kenal Bang Ucup gak? Bang Ucup mana? Ucup Jambul. Mana gue tahu bang, gue bapaknya. Aduh, nggak tahu Bang ya, dia di mana Bang? Sono kali dia dong. Buset deh. Biasanya di sono. Nah, Bang ngapain Bang? Pakai baju-baju ginian? Set, lu lagi, lu di mana aja ada gua, ada lu. Ngintil aja lu. Kan enak aja pengen ketemu abang gitu, silaturahmi ya kan Bang. Kepala lu bejan lu mau godain gua mulu lu, bikin gue emosi lu. Emosi. Gue pakaian gini sekarang gue jadi centeng. Duh, ngapain zaman gini pakai centeng? Sekarang tuh satpam gak ada centeng-centengan. Gimana nih, bayar gua kagak abang. Nah, biar orang takut aja, kesannya kan jawara kalau gua. Oh, Tuh, gua pakai ginian dulu. Gak usah ada, ngapain sih pakai gituan, orang pada liatin loh. Kan malu gimana sih? Malu gimana orang gua jadi centeng, malu. Serem jadinya gua. Pokoknya kalau ada rampok, ada maling, totol matanya. Serem Gua juga. kerja di sini udah seminggu. Dibayar Bang? Dibayar lah. Taruhannya nyawa tau nggak? Gua dibayar 10 juta. Buset, 10 juta. Bang. Seminggu, orang sebulan, gua seminggu 10 juta. Gaji siapa itu? Nggak ada di sini, gua doang. Wah. Makanya gua sih kan punya latihan, ya, punya mainan gua. Silat. Silat, silat. Hah? Silat, silat. Silat. Ya, pokoknya nggak ada yang macam-macam kalau sama gua. Ini gua yang jaga kampung nih. Oh, masa sih? Komplek gua yang jaga. Itu dibayar pakai duit, Bang? Pakai daun. Buset. Duit lah. Dolar. Buset, dolar. Ih, rupiah mah nggak main gua, dolar gua dapetnya. Iya, lu ntar kalau gua udah gajian lu mau apaan lo? Gue pengen motor, Bang, nggak punya motor gue. Pala lu bejat, gua aja sepeda kagak punya, lu punya motor. Gimana ya, abang nggak suka kagak punya Maksudnya sepeda? lu makan apaan kayak gitu, mau bakso kayak mau apa kayak gitu, jangan motor. Bakso mulu bosen, Bang. Pizza gitu, Bang. Apaan tuh, makanan apaan tuh? Itu makanan yang dari Tegal tuh. Pala lu. Pokoknya lu mau pengen apa aja ntar gua beliin, tenang aja lu. Pokoknya gua di sini nih jaga. Oh, kalau jaga nih orang lewat nih. Iya. Misalnya lu lewat nih, coba lu lewat. Oh, misalkan nih gue lewat nih, Bang nih. Lu permisi. Set. Hei. Si Bang. Hei, lu mau kemana lo? Mau lewat, Lu Bang. baik lu. Lu nggak tahu ada gua di sini, gua yang jaga di sini. Oh, siapa ya, Bang? Ini tempat gua yang jaga. Lu nyelonong-nyelonong, gua tabok miskin lu. Lah kan udah misi, Bang, gimana sih? Iya lu ngomong dong, Pak, permisi ya Pak, mau ketemu si A atau si B siapa gitu, jangan rada suruh buka aja lu kayak banteng lu. Boh, kalau gua begitu. Waduh, gimana sih Abang? Bukan ngelayanin orang malah ajakin Ya itu, ribut. Gua ngelayanin ini kayak gitu, biar Ya pelan-pelan dong ngomongnya, Bang. Gimana sih, orang Abang? jadi jiper kalau kita bilang mau kemana Pak? Jadi, ya gitu mah kalau udah gitu, wah dimanfaatin. Kalau gitu galak begitu tegas orang takut lo. Ah lu gimana lu? Waduh, Gua gimana jaga, sih gua Abang? pakai sip-sipan 24 jam gua nggak Buset tidur. deh. Pantesan tuh matanya. Iya lo lihat nih mata gue. Pada Iya. belek-belek begini pakai orang belum tidur kan? Iya. Oh, wah, makanya orang nggak salah kalau milih gua. Ntar kalau ada tamu lagi, lu kasih tahu ya, gua mau apa? Rebahan sebentar aja ya. Iya, iya. Ya. Oke. Katanya jaga 24 jam. Tapi tidur, maling juga ntar kebobolan. Cup, apa lu siap lo? Bang. Lagi jaga di sini. Ya, ya, ya. Ya, pindah, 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 ya. Ya, ya, Bang, ya, Bang. Ngapain sih lo? Nah, talo. Gimana sih? Katanya abang yang jaga, kok dia? Gue lagi duduk aja sini, nggak ada orang tadi. Dia katanya tadi mau makan ya? Iya. Ya udah, dia lagi makan, gue tempatin aja. Jadi kesana orang tahu kalau gue kerja. Gitu. Nah, gimana ceritanya itu abang kagak kerja gitu? Agak kerja di mana gua? Nah, ya bohong mah, centeng-centeng apaan pakai baju-baju begini? Tuh, abang yang kerja. Ya, ngapain sini nongkrong doang? Ah, ngaku-ngaku gaji 10 juta seminggu, gimana sih? Ah, Kemarin daripada lu ngintilin gue doang lu. Lu juga nggak kerja lu. Kerja gue. Kerjain lu. Dah. Sono dong, gua malu lu ikutin aja lu. Biarin aja. Tuh, lihat deh, Kang Bohong. Centeng. Ah, gimana? Lu.